بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю асгьабабыз Саид бин Зайд. Бугюн 21 январь 2019 йыл. Бу асгьаба биз хабарлай туруп 32 асгьаба. Зайдны уланы Саид. Бу асгьаба, къысгъача айтгъан заманда, женнет булан сююнч берилген асгьаба. 10 асгьабаны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам санагъан. Абубакр женнетде, Омар асгьаба женнетде, Осман женнетде, Али женнетде деп санай туруп, шуну да шоланы арасында къошгъан. Саид бин Зайд. Зайдны уланы Саид. Гьали женнет булан сююнч берилген асгьабаланы санавуна гирмек учун бу асгьаба не этген болгъан экен? Бу асгьаба 20 йыл бола болмай шолай бусурман болду деп айта. Жап-жагьил улан. Бу асгьаба болуп токътай Омар асгьабаны къызардашыны эри. Омар асгьаба бусурманланы халифасы болгъан, себеп болду деп айта шо бусурман болмагъа шу жагьил улан деп айта. Бары да Омар асгьаба этген ишлер, зуваплар кимге бара? Ким себеп болгъан буса Омар асгьаба бусурман болгъангъа? Муна гьана жагьил улан Саид бин Зайд. Муну гьакъындан хабарламакъ учун бир башлап атасыны гьакъындан хабарламасакъ болмай. Атасы ислам дин гелгинчеге, Мугьаммад пайхаммар аты чыкъгъынчагъа, ислам динни излеп, къайда да барып, пайхаммарны къаравуллай туруп, пайхаммарны шо чыгъагъан вакътисин къаравуллай туруп, етишип болмай оьлген адам. Оьлгинчеге айтма да айтгъан адам атасы: «Есим Аллагь, магъа насип этмей къойсанг, магъа насип этмей къойсанг шо Мугьаммадны гёрмеге, уланым Саидни магьрюм этме, Аллагьым», — деп тилеген болгъан. «اللهم إن كنت حرمتني من هذا الخير فلا تحرم منه ابني سعيدا», — деген. Аллагьым, шо яхшылыкъдан, шо Мугьаммадны динине таби болмакъдан, умматындан болмакъдан мени магьрюм этемисен, Аллагь, мени уланым Саидни сама магьрюм этме деп тилеген. Муна атаны дуасы, яшларына этилеген ата-ананы дуасы жавап бериледи. Атасыны гьакъындан хабарласакъ, бу Зайд бин Амр оьзюнден гечмекни тилемеге яратгъан. Гьали ислам дин гелгинче де, оьлген буса да, шондан гечмекни тилеме яратгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шогъар Аллагь рагьму этсин деп айтмагъа яратгъан. Къалгъан адамлагъа ихтияр болмагъан. Неге шунчагъа да бек динни излеп, гьайын эте туруп, шо адам ёлунда оьлдю? Ва оьлгинче айтгъан болгъан: «Есим Аллагь, мен сени шагьат этемен, Ибрагьим пайхаммарны дининденмен мен», — деп айтгъан. Жугьутланы, христианланы, ханчгъа къуллукъ этегенлени ёлун, динин гёрген заманда рази болмай, Ибрагьим пайхаммарны динин излей туруп, эшите, баягъы таза дини болгъан деп. Ахырда шолай айтгъан: «Аллагьым, мен сени шагьат этемен, мен шагьатлыкъ этемен, мен Ибрагьимни дининденмен», — деп къойгъан. Шолай оьлген деп айтгъан. Гьали бу бир гюн Зайд, Амрини уланы, Нуфайлны уланы, къараса, Маккадагъы къурайшлар уллу байрамы болгъан, ислам дин гелгинче. Эргишилери гийген асил чалмалар, асил багьалы опуракълар, ва къатынлары, яшлары безенген, тюрлю-тюрлю опуракълар гийип гьариси. О кюйде маллар союп онгаргъан, оланы да безендирип ханчлагъа да. Шонда шу атасы Саидни аркъасын Каъбагъа таяма да таяп, айтгъан: «يا معشر قريش, гьей Къурайшни жамааты, الشاة خلقها الله, малны Аллагь яратгъан. وهو الذي أنزل لها المطر من السماء فرويت. Ол Аллагьдыр малгъа кёкден янгур тюшюрюп, малны сувсаплыгъын тайдырагъан. وأنبت لها العشب من الأرض فشبعت. Ол Аллагьдыр малгъа ерден отну оьсдюрюп, малны тойдургъан. ثم تذبحونه على غير اسمه. Шонча бар затны этеген Аллагьгъа соймай, о малны ханчагъа соямысыз сиз деп. Къара, тазалыкъ, ислам, инсан айта чы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде: гьар тувагъан зат тува ислам динде деп айта. Яда ата-анасы ону жугьут эте, яда христиан эте дей. Амма таза кюйде тува, шу оьзю яшайгъан ер алышдырып къоя деп. Муна шу тазалыкъ шу адамда къалгъан болгъан. Таза затны сюймек. إني أراكم قوما تجهلون деген. Мен сизин гёремен деген. Сиз этеген зат тюз тюгюл деген. Сиз билимсиз адамларсыз деп халкъына шулай айтгъан. Бир де пайхаммар да гелмеген бугъар. Аллагьу Таала рагьмусу булан тюзленген адам. فقام إليه عمه الخطاب. Умар асгьабаны атасы муну агъасы болду. Умар асгьабаны атасы муну агъасы. Алайса буну ким болуп токътай? Умар асгьабаны узукъары. فلطمه, Каабаны къырыйында о да болгъан къурайшланы арасында. Умар асгьабаны атасы артда бусурман болгъан. Тек бусурман болгъунча алдын вакътиси гелип бугъар бетине ургъан. تبا لك, сагъа налат болсун деген бугъар. Бу Саидни атасына. ما زلنا نسمع منك هذا البذاء ونحتمله. Не якъдыкъ дагъы, арты-алды ёкъ. Шу бош сёзню сёйлей туруп деген. Эсгик сёзню сёйлей туруп деген. Шону, шу сёзлерин эсгик сёзге санагъан. ونحتمله, сагъа чыдай туруп, сенден гётере туруп якъдыкъ. حتى نفد صبرنا, бизин сабурлугъубуз битди деген. ثم أغرى به سفهاء قومه فآذوه. Сонг жагьиллеге айтгъан онда Хаттаб, Умар асгьабаны атасы да, бирисилер де. Тюйюгюз шу Зайдны деген, Зайдны атасын биз хабарлагъан. Шону бек тюе туруп, гьасили шо Маккадан гетеген гьалгъа салды деп айта, гёресен. Гьижрат эте тура Аллагь учун. Бир де дин оьзюгер етишмеген адам, бизге гьали гьадислерде гелген, Къуран аятларда гелген. Биз огъар таби болмасакъ нечик бола? Бир де гелгинче алдын юреги излеп таза затны Маккадан чыгъып гете Саидни атасы. Гьира деген тавну билесиз дагъы, шо Гьира деген тавгъа барып, шонда токътагъан. Шонда токътагъанын эшитип, Умар асгьабаны атасы Хаттаб дагъы да жагьил яшланы тапшургъан деп айта. Гёре, шо адам дагъы Маккагъа гирип къалмасын. Гёресен, шайтан нечик затдыр инсанланы къурагъан шо гьалда. Оьзюню юртуна, уьюне гелип болмай эди деп айта, гече яда яшыртгъын тюгюл эсе. ثم إن زيد بن عمرو بن نفيل اجتمع. Сонг шу Зайд шолай яшыртгъын бир гюн гелип, Къурайшдагъы бирлери булан, уллулары булан жыйылгъан. Бираз сав адамлар булан, гьакъылы сав адамлар булан, Варакъа бин Навфал деген гиши булан, Абдуллагь бин Жагьш деген гиши булан, Усман бин Гьарис ва Умайя бин Абдулмутталиб. Бир дагъы Абдулмутталибни къызы Умайя да булан. Пайхаммарны эгечиси де булар, то есть. وجعلوا يتذاكرون, булар гьар затны сёйлеме башлады. Сиз гьакъыллы адамларсыз. Шу Къурайш этип турагъан ханчгавлукъ этеген, соягъан затлары, шу затлар не затгъа къыйышагъан затлар деп сёйлеме башлады. Шонда Зайд айтды шолагъа: «إنكم والله, — деген, — сиз Аллагь гьакъ учун, — деген, — لتعلمون أن قومكم ليسوا على شيء. Сиз барыгъыз да мени йимик, — дей, — билесиз, шу бизин халкъыбыз этеген зат бир зат да тюгюл экен, — деген, — тарыкъсыз зат. وأنهم, олар Ибрагьимни динин бузгъан, хатагъа тюшген, терсине гетген. Сиз излегиз оьзюгюзге герти динни», — деп олагъа да айтды. Къутулмагъа сюе бусагъыз ахыратда. Шу дёрт де адам, Варакъа да, Абдуллагь да, Усман да, бириси де излеме башлады жугьутланы арасындан савларын, таза дин тутгъанларын. Гьали бизде бусурманлар да, уьйренген бусурманланы арасында да нече тюрлю халкъ бар. Шиитлер бар, хаварижлер бар, не зат да бар. Шолай жугьутланы динини арасында изледи. Амма Варакъа бин Навфал дегени бириси христиан динге гирди деп айта. Шоланы динин таза гёрюп. Гьали Маккадагъылар ханчгъа, ташгъа къуллукъ эте. Христиан динде башгъа. Ва амма Абдуллагь бин Жагьш, Осман бин Гьарис дегени, булар бир затгъа да гьайран болду. Таза затны табып болмай, етишмеди. Амма бу Зайд, муну хабары оьзгъар къояйыкъ. Зайд бин Амр жугьутлагъа баргъан, христианлагъа баргъан, жугьутланы савуна барып тилеген. Магъа гертими динигиз, герти затны айт деп тилеген деген. Олар: «Сен бизин динибизге къайтма сюемисен, таза Аллагьны ачувун алып гирме тарыкъсан», — деп айтды. Аллагьны ачувун алмасын учун, Аллагьны ачувун алмасын учун къачып айланаман. Аллагьны ачувун алып гиреген динден дин боламы? Ай, бу жугьут айтгъан, бизин динде тайгъан, герти жугьут болгъан, бар затны бар кюйде айтгъан. Бизин динде де сагъа герти дин ёкъ. О кюйде христиан динге баргъан, оланы арасындан излеп, бир сав адамны сайлап, герти затны айтмагъа, сизин динигиз гертими дегенде, бизин динге гирме сюемисен, Аллагьны ачувун алып гирме тарыкъсан деген о да. Ма, адар шей болсун. Аллагьны ачувун алмасын учун айланаман чы мен герти динни зат деп, огъар да таби болмай. Шо кюйде эки якъдан излей туруп, Шам шагьаргъа, Маккадан Шамгъа гелди, Сирия якъгъа. Шонда рагьиб болгъан бир, Аллагьгъа къуллукъ этип турагъан адам, Тавратдан, Инжилден англаву бар. Мен огъар барып хабарладым Маккада болуп турагъан затланы да, мен айланып гезеген адамланы да. Ол адам айтды дей: «أراك تريد دين إبراهيم». Мен къарайман сагъа, сен Ибрагьим алайгьиссаламны динин излейсен деп айтды. «يا أخا مكة, гьей Маккадагъы къардашым, Макка къардашым», — деп айтды. «قلت نعم», мен айтдым, «ذلك ما أبغي, дюр, шо Ибрагьимни динин излеймен», — деп айтдым. «فقال إنك تطلب دينا لا يوجد اليوم». Сен излеген дин, о бугюн ёкъ деп айтды. «ولكن الحق ببلدك», тек сен сени шагьарынга бар. Онда Маккада о дин деп айтды. Я Маккада гьажгъа къуллукъ этип тура. Ондан геле. Бу айта, кешиш айта, Шамдагъы Маккагъа бар дей. «فإن الله يبعث من قومك», сени къавмунгдан Аллагь йибережек Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны динин янгыртагъан адам деди. «فإذا أدركته فالتزمه». Эгер сен шо янгыртагъан Ибрагьим динин адамны тапсанг, шогъар бек янында тур деди, берсин. «فقفل زيد راجعا إلى مكة». Зайд Маккагъа къайтды къайтарып. Къайтып гелеген заманда «يحث الخطا», аватларын ала туруп, шо пайхаммарны излей туруп, «ولما كان في بعض طريقه», ёлда, «بعث الله نبيه محمد», бу ёлдагъы вакътисинде Маккагъа етишгинче пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелди шо ара. Маккагъа етишгинче. «لكن زيدا», тек Зайд Маккагъа етишмеди деп айта. Ону себеби де бир араплардан жамаат алдына чыгъып, «فقتلته», шуну оьлтюрген дей шу гишини. Бая ёлда ёлукъгъан гьар затын алмакъ учун, булар не себеп болуп оьлтюрген. Гёзлери Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрюп сююнмеген. Тек юрегин Аллагьу Таала ону сююндюрген, бусурман этип, Пайхаммаргъа ону хабарын етишдирген. «وفيما كان زيد», ахыр нафасын, жанын береген заманда гёзлерин кёкге гётерип айтгъан: «اللهم إن كنت حرمتني من هذا الخير فلا تحرم منه ابني سعيدا». Аллагьым, шу пайхаммарны гёрме магъа насип этмей бусанг, мени уланым Саидни шу пайхаммарны гёрмекден магьрюм къойма деп Аллагьдан тилейди. Гёресен, Аллагьу Таала муну дуасын бош къоймай. «وشاء الله», гертиден де Аллагь сюйдю ону дуасына жавап бермеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде бар дей, шу Саидни атасы Зайд къыямат гюн айрыча бир уммат болуп тиргизилежек дей. Гьали къара, биз пайхаммарны умматыбыз чы. Гьали Муса пайхаммарны умматы, Иса пайхаммарны умматы. Гьали о кимни умматындан болсун? Гьали о Муса пайхаммарны гёрмеди, Иса пайхаммарны гёрмеди таби болмагъа. Оланы ёлундан юрюгенлени тапмады. Мугьаммад пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, етишип гёрюп болмады. Аллагьу Таала оьзюне айрыча бир уммат этежек деген. Уллу зат чы. Бир уммат этежек. Бир керен Маккадагъылар шолай бир тою болуп, сююнч йыбаву болуп, ханчларына маллар сойгъан заманда, булар аша деген заманда, Аллагьны аты эсгерилмеген затны мен ашамайман деп айтды. Ашап боламы оьзю де гери урагъан адам? Субгьаналлагь, мундан англашыла бизге, Аллагь тюзлемесе, инсан тюзлеп болмай. Аллагь, я Аллагь, барыбызны да тюзлесин, я Аллагь, оьзюню ёлуна, оьзюню сыйлыгъы булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге чакъырма башлагъандокъ, шуну уланы Саид, 20 йыллар болагъан, биринчи Аллагьгъа инанып ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны герти этген адамлардан болду. Лап бусурманланы къыйынлыкълар гёргенлени бириси деп айта шу Саид. Аллагь даражалар бергенге гёре, бугюн биз гьадислерден охума да охужакъбыз. Пайхаммарны кёп сюйгенге гёре, алайса ярлылыкъгъа, къыйынлыкълагъа онгарыл деген Пайхаммар. Пайхаммарны кёп сюеген адам кёп къыйынлыкълар гёрмесе болмай. Бу Саид неге тез бусурман болмасын деп айта. Атасы шолай таза атадан тувгъан адам, асил хасиятгъа чакъыра туруп, ва мата ва гьува, атасы шолай оьлген адам, таза затны излей туруп. Саид янгыз бусурман болмады деп айта. Муну булан бирче къатыны да бусурман болду. Фатима, Хаттабны къызы. Къара. Къарагъыз бу затгъа. Кимни къызы дедик? Хаттабны къызы дедик. Фатима. Алайса, Хаттаб ким эди? Саидни атасын къыйнагъан адам эди. Бу къызны атасын къыйнай эди. Гелинни атасы. Гелинни атасы Зайдны къыйнагъан чы ончакъы заман. Хаттаб къыйнамагъанмы дагъы? Хаттабны къызы муна бусурман болду. Хаттабны къызы кимге баргъан? Саидге баргъан. Шо атасы къувалап тургъан адам, атасы къувалап тургъан адамны уланына эрге баргъан къызы ва биринчи бусурман болду. Нечакъы динге ябушса да адам, гёресен, Аллагьу Таала сюйсе, лап оьзюню ичине ювукъларындан бусурман эте. Гьали Фиръавун, биз билебиз, нечакъы яшны оьлтюрюп къойгъан, Муса пайхаммар тувма заман бола тура деп. Тек Аллагьу Таала не этди? Муса пайхаммарны оьзюню уьюнде оьзю оьсдюрдю пайхаммарны. Аллагь сюйсе, бары зат ерине гелип къала. Тек Аллагьгъа герти кюйде аркъа таямакъда бола. Гьали къарагъыз, Муса пайхаммарны анасына Аллагьу Таала илгьам этген. Баягъы сени яшынгны гелип тутуп алар деп къоркъсанг деген, гьали Муса пайхаммарны оьлтюре чи бары да яшланы. Сени яшынгны да оьлтюрер деп къоркъсанг, не эт деген Аллагьу Таала? Ону алып бек яшыр демеген чи. Сен ону алып оьзенге ташлап къой деген. Бир адам къоркъсанг, яшырма къарайсан. Аллагь айта, оьзенге ташла. Ай, герти кюйде Аллагьгъа аркъа таясанг, къалгъанын Аллагь этежек. Оьзен буса алып барып, шо лап оьлтюрме сюеген адамны абзарына алып бара. Олар буса ону сакълап, бизге яш этип къояйыкъ, гиши билмесин деп. Оьсдюре ахырда пайхаммар. Бары зат сени юрегинге токъташмакъсан, Аллагьны къолунда бары затны олай да алышдырып бола, булай да алышдырып бола. Тек умут уьзме ва къоркъма. Гьали ондан къайры къарагъыз. Хаттаб, бу къызны атасы, Зайд булан пайхаммар гелгинче не гьалда ябушгъан эди? Бу къызы да, бу гиеви де себеп бола, оьзюню уланы Умар, шонча къоччакъ адам, бусурман болмагъа себеп бола. Къара. Ва къад лакъия, муну бусурман болгъан кюйюн хабарын эшитгенсиздир кёбюсю жумаларда да. Умар асгьаба бир керен, шу якътым, шу Мугьаммадны хабары арты битмейми шону деп, къылычын сувуруп, Мугьаммадны оьлтюремен деп тербенген болгъан. Ахырда нечик болгъан? Менден сонг пайхаммар боламыса, Умар болур эди болгъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзю буса пайхаммарны оьлтюрме баргъан болгъан, азын алда бусурман болгъунча. Менден сонг пайхаммар боламыса деген пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Умар асгьаба болар эди. Оьлтюрме барагъан заманда бир-бир бусурманлар Умар асгьабагъа къаршы чыгъып айтгъан: «Я, сен кимден дав этме барасан? Мугьаммадны ябушмай, уьйдегилеринг булан ябушсанг?» «Не уьйдегилериме не болгъан?» — деген Умар асгьаба. «Я, къызардашынг, она гиевюнг», — деп, не бусурманлар пайхаммардан тайдырмакъ учун бакъдыргъан башгъа якъгъа. Не учун? Шонда кимни айтасан, не, ола къызардашынг, она гиевюнг. Болагъан зат. Ачуву чыгъып, бара къызардашыны уьюне, къараса, бир Къуран охуйгъан тавушлар геле. Хаббаб деген асгьаба о гиевюне де, къызардашы Фатиматгъа да Къуранны охуй болгъан. Къуранны уьйрете болгъан. Баягъы гирип йиберген Умар асгьаба, Умар асгьаба гирегенин билгенде, уьйде этеген башгъа асгьаба яшынгъан деп айта, тез къоркъуп Умар асгьабадан. О ерде гиеви де бар, къызардашы да бар. Не затдыр гьаллагъы мен эшитген? Бир зат да ёкъ дей. Я мен эшитген зат не затдыр деп айтамасыз. Не зат эшитгенсен дей. Магъа хабар гелди, сиз динден тайгъан деп айтып деген. Ай, о ханчдан динден тайгъан деп айтып деген. О заман айтгъан къызардашы, сен не этесен? Саид айтгъан, къызардашы айтгъан, шо биз шо динден тайып герти динге биз таймагъанбыз, герти динге къайтгъанбыз. Шо герти буса сен не этесен? Шолай айта сёйлей туруп, не зат бар сизге тюшген? Не аят бар? Къайда? Охугъуз гьали шу мен эшитген затны деп. Шуну Тагьа деген Къуран аятланы охугъан. Хаббаб деген асгьаба, артда Умар асгьаба не зат дегенни, гьа, уже юреги йымышады бугъай деп, о яшынгъан асгьаба чыгъып охугъан о Къуран аятланы. Охугъан заманда Умар асгьаба, субгьаналлагь, бек гьайран болгъан. Шунча заман просто бир адам бир адамны сюймесе, нече хоншуда тура буса да тынгламай шогъар. Юртунда тура буса да тынгламай. Къара, пайхаммарны. Шунча заман Умар асгьаба, заманы гелмесе, шолай бола гьар зат. Интерес эсе ама тынгламагъан Къуран аятланы. Биринчи шо ерде тынглагъан заманда юреги йымышагъан деп айта. Я, бу бошуна сёз тюгюл бу. Айтгъан, не, къайда шо Мугьаммадны янына барайыкъ, бусурман болма сюемен деп. Шонда киринме де киринип, Мугьаммадны янына багъып тербене, къылычын да тайдырмагъан кюйде. Баягъы асгьабалар гёрген муну гелегенин. Данкъ этген яхшы кюйде баягъы къатты адам чы Умар. Асгьабалар билген, о шу бош адам тюгюл, Умар асгьаба экенин билген. О ерде пайхаммарны агъасы Гьамзат атылып тургъан. Я Расулаллагь, къой деген. Мен шу уруп башын тюшюремен деген. Яхшылыкъ булан гелген буса къоярбыз, яманлыкъ булан гелген буса мен ону башын тюшюремен деген. Ким айтгъан? Гьамзат асгьабасы, пайхаммарны агъасы. О заман пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен къой, эшикни мен ачаман», — деген. Къара, пайхаммардагъы Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы ва къоркъмайгъанлыгъы. Шунча къатты Умар асгьаба буса да. Асгьаба болгъунча вакъти. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшикни ачып, Умар асгьабаны ачгъаны булан тюшюнден тутуп, юмарлап, йыгъып айтгъан: «Гьей Умар, — деген, — Хаттабны уланы, — деген, — сагъа бусурман болма заман болмадымы, — деген, — яда Аллагьдан сагъа бир балагь гелме тарыкъмы?» — деп айтгъан. О заман айтгъан: «Мен бусурман болмагъа гелгенмен. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, иман шагьадат салгъан. О заман асгьабалар: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп къычыргъан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан болгъан гьадисинде: «Аллагьым, сенден тилеймен. Аллагьым, сенден тилеймен. Сагъа лап да сюйкюмлю адамланы», — эки адамны айтгъан, Абу Жагьал яда Умар. «Къайсы сагъа сюйкюмлю буса, шоланы бириси булан ислам динни уьйрет», — деп тилеген болгъан. Ону эшитген болгъан баягъы Хаббаб асгьаба да, Саид асгьаба да. Умар асгьаба Къуран аятлагъа тынглап, азына йымышагъандокъ, олар айтгъан дей: «Гьей Умар, сагъа сююнч беремен, Пайхаммар шулай айтгъан эди: Аллагьым, ислам динни уьйрет эки де адамны бириси булан», — деп айтгъан. «Мен умут этемен шолардан сен болмакъны», — деген. Гертиден де, шо Умар асгьаба болуп чыкъды Аллагь сюеген адамдан эки адамны бириси деп айтгъан. Шолай бусурман болду деп айта Умар асгьаба. Умар асгьаба бусурман болгъан сонг, бусурманлар къоркъмай, бусурманлыгъын ачыкъгъа чыгъарагъан болду деп айта. Муна шолай, шогъар себеп болгъан кимдир? Аллагь учун жанын къызгъанмай, къоркъмай, оьзюню савлай халкъына къаршы чыгъып, 20 йыл болагъан улан Саид де ва къызардашы Фатимат да, оьзлеге Аллагь рази болсун. Тек бу Саид хабарлайгъан вакътилер де бар. Бир заманлар бар эди деп айта. Умар деп айта. Мени бугъавлагъа байлап къыйнайгъан вакъти дей, бусурман болгъан деп айта. Олай хабары да бар, дагъы да оьзюню гиеви, ахырда гёресен, оьзю бусурман. Нече Къурайш ислам динден буланы экисин де къурайшлар къыйнап, тайдырма сюйсе де деп айта. А булар не этди? Лап гючлюсюн бусурман этди. Буланы къыйнай эди, бу амалсыз адамлар йимик. А булар, гёресен, гючюн Аллагьу Таала нечик гёрсетди. Лап гючлюсюн гьали къойду оланы арасына. Негет герти болса, Аллагьу Таала бар затгъа етишди. Бу Саид бары да къазаватлагъа. Неге? Пайхаммарны яшавунда бу яшагъан, оьлмеген. Пайхаммар дюньядан гетген сонг яшагъан. Шу бусурман болгъанлы, шу оьле алгъынча бир де къазаватдан къалгъан улан тюгюл деп айта Саид бин Зайд. Биргине бир къазаватдан къалгъан, Бадру къазаватдан, онда себеби Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир иш тапшургъан болгъан бугъар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар пай берген деп айта, шо къазаватда болгъанда йимик. Бусурманлар оьтюп алгъан пайдан пай берген, шонда да неге бошуна къалмагъан Саид. Гьали бу Саидни давдагъы бир вакътисин эсгерейик, давда болгъан. Явмул Ярмук деп белгили хабарланы арасында Ярмукну гюню, Ярмукну гюню деп бир къыйынлы гюн, гючлю дав болгъан гюн бусурманлар. Бусурманланы санаву болгъан 24 минг адам. А бирсилени, душманланы санаву болгъан 120 минг. 24 минг адам бусурман, къаршы чыгъа 120 минг. Беш керен кёп. Булагъа къаршы чыкъгъанлар шончакъы да бек къурулуп чыкъгъан деп айта. Шо тавланы тербетемикен деп эсинге геле эди, шоланы гелеген кюю деп айта. Алдында оьзлени шо ханчары да, бириси затлары да, кешишлери де тавушларын гётерип къычыра оьзлени, «Аъла Гьубал, аъла Гьубал», ханчарыны атларын айтып, артындан халкъ да къычыра дей. Гьали биз «Аллагьу акбар» десек, «Аллагьу акбар» нечик къычырабыз? Шолар шолай къычыра эди. Эсинге геле эди, шо тавуш гелеген, кёкге гелеген йимик тавуш геле эди. Шо бираз бусурманланы юрегине бир къоркъув гелтирди дей шонда. Гелеген къайдасы шоланы. Дагъы, инда залика, шонда Абу Убайда бин Жаррагь, ону хабарладыкъ асгьабаны. Шо турду деп айта, бусурманланы юреклери бошалмасын деп. Айтды: «Ибадаллагь, гьей Аллагьны къуллары, унсуруллагьа янсуркум ва юсаббит акъдамакум». Сиз Аллагьны динине кёмек этигиз, Аллагь сизге кёмек этер. Ай, къоркъмагъыз. Аллагь сизин аякъларыгъызны къатты токътатар. Ай, юреклеригиз де къатар, аякъларыгъыз да къатар. Сонг айтды: «Ибадаллагь, гьей Аллагьны къуллары, исбиру, фа инна сабра манжатун минал куфри». Сабурлукъ этигиз. Сабурлукъ этсе, капирликден къутулуп бола. Гьали капирликден къутулуп бола эдим дагъы, о къыйнагъан заманда оланы динине гирип аламыз. Сабурлукъ этме тюше. Давда да бар дей эди. «Ва мардатун ли Рабби», сабурлукъ этмек Аллагьны разилигин алмагъа себепдир. «Ва мадгьадатун лил ари», буябур болмакъдан да тайдырадыр. Отула алмакъдан, осал болуп динден тайып алмакъдан. «Ва ашриур римагь», копьёларыгъызны да чыгъарыгъыз. «Вастатиру бит турус», баягъы бу окълардан, затлардан сакъланмагъа бу щитлерни де тутугъуз. «Валзамус самта», бу ерине къарагъыз бек, не деп айта. «Валзамус самта». Бошлукъ, сёйлемегиз, индемей туругъуз деп айта. «Илла мин зикриллагьи азза ва жалла фи анфусикум». Къара, гьали бир тайпа бу зикру этегенлеге олтуруп, яда бирче зикру этегенлеге, бу вагьабист ёлдагъылар совсем зикру деген затны англамай дагъы, олар бирче этеген затны. Къара, бу асгьаба не дей? Абу Убайда бин Жаррагь. Женнет булан сююнч берген 10 асгьабаны бириси бу да. Сёйлемегиз Аллагьны эсгерип тюгюл эсе дей. Савлай асгер, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь. 24 минг адам. Шу 24 минг адам ла илагьа иллаллагь. Къара, секундда нече керен ла илагьа иллаллагь? 24 минг. Бир секундда 24 минг керен ла илагьа иллаллагь айта. Нечик Аллагьны эсгермек булан, оланы эсгереген, оланы тавушун гётере нечик кёкюреген йимик. А буланыки, оланыкинден 100 керен гючлю болду гьали. Неге? Аллагьны аты. Гёремисен? Бирче зикру эте тура чы бу. Ярамайгъан зат этдирежек адам бу асгьаба. Аллагьны эсгерип тюгюл эсе, тавушугъуз чыкъмасын деп. Ичигизден этигиз деп де айтмады чы. Дагъы, «Гьатта амуракум, иншааллагь», мен сизге бир затдан буюргъунчагъа шолай зат этигиз. Дагъы юммакъ, бош зат сёйленмесин. Неге? Неге давда бир-эки адам бир затны сёйлесе, бусурманланы юрегине къоркъув гелтирип къоюп бола, тюгюлмю? Ана битди бизин ишибиз, олай-булай деп мунафикълер, осал адамлар бир зат сёйлесе, гетди иш. О саялы Аллагьны эсгермек булан тюгюл эсе, дагъы зат сёйлемегиз. Шонда Абдуллагь, Абу Убайда бин Жаррагь шу сёзлени айтгъан заманда, бизге бу Саид хабарлай чы мунда болгъан затны. Бу айта, бусурманланы арасындан бир адам чыгъып, къычырып айтды дей: «Я Аба Убайда, гьей Аба Убайда, инни азмаъту ала ан акъдия амри ас-саа». Мен гьали токъташдым. Шу сагьатда оьлмеге деп къычыра бир бусурман адам асгерни ичинде. فهل لك من رسالة تبعث بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Гьей Абу Убайда, пайхаммаргъа айтма сюегенинг бармы, йиберегенинг деп айта. Бу асгьабаны юрегинде имангъа къарагъыз, Аллагьны сюймеклигинден, пайхаммарны сюймеклигинден жагьаннамгъа гетип къаламан деп къоркъмай. Шу, мен оьлмек гьазирмен, йибереген кагъызынг бар буса, менден таба пайхаммаргъа етишдиргин. Абу Убайда айта: «نعم, бар», — дей. «تقرئه مني ومن المسلمين السلام». Менден ва бары да бусурманлардан пайхаммаргъа «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп салам етишдир дей. Бизден де Аллагьны элчисине «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». وتقول له, ва сен айт Аллагьны элчисине: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إنا وجدنا ما وعدنا ربنا حقا». Биз Аллагь ваъда этген затны биз тапдыкъ деп айт. Пайхаммар гьали дюньядан гетген заман. Шу ислам пайхаммар айтгъан затлар барысы да болуп тура. Аллагь ваъда этген затланы гёрюп де турабыз. Шону айт, биз де бир де лавламагъанбыз динибизде. Шону пайхаммаргъа етишдир. قال سعيد, айта бу хабарны айтагъан бу асгьаба: мен Абу Убайданы да, о гишини де сёзлерин эшитген заманда, ورأيته يمتشق حسامه, оьзю Абу Саид, бу асгьаб, асгерни башын тутгъан адам да, бек белсенип, Аллагьны душманларына чабагъанын гёрген заманда, мен де шо вакъти бек токъташдым деп айта. Шо меники де тартынмакълыгъым тайды деп айта. وأشرعت رمحي, копьямны да чыгъарып, биринчи бизге чапгъан атлыны чанчдым деп айта, атлыгъа. Шо кюйде душманланы уьстюне гирдим деп айта. Валлагьи, юрегимде бир азгъына къоркъув деген зат да ёкъ эди деп айта. Гёремисен? Сёз яда гюч бере сёзлер. Гьали о айтды чы, Аллагьны элчисини янына бараман, пайхаммаргъа бараман дегенде, я, биз де барабыз чы пайхаммаргъа. Саллай барыныки де шо сюювю янгыртыла. Уьюне къайтмакъдан эсе, пайхаммарны янына бармакъны кёп сюе гьали о ерде. فثار الناس, дей. Къара, бир адамны сёзю нечик зат этип къойду. Шу, муна айтгъан я, шу къоркъув гирген эди. Шо халкъ бирден туруп деп айта. Шо Румгъа 25, 4 минг буса да, 120 минг адамгъа, 5 минг адамгъа чабып, шо Римде аны оьтдю деп айта, ярмурка. Бусурманлар оьтдю дей шо. Нечик гючлю кюйде урунма тарыкъ онча халкъны оьтмек учун. Шолай Саид хабарлай болгъан затны давда. Бу Саидни хабарлары кёп ёкъ деп айта бу китапларда. Бек бу оьзюню гёрсетмекден бек таягъан адам болгъан, оьзюню гьакъындан эсгермекден. Бу хабарны эсгерген, болгъан затны эсгермек учун деп айта мунда. Амма оьзюню гьакъындан къара, женнет булан сююнч берилген адам. Хабарлары буса оьзюню гьакъындан аз геле. Гьали бу болгъан зат бар бир, шу хабар, ахырынчы хабар, муну инжитген адам. Бир инжитген къатынгиши болгъан. Топуракъ масъалагъа байлавлу зат. Гьали кёп эсгериле. Гишини топурагъын алмакъгъа. Бани Умайяланы заманында шу Саид бин Зайд. Мадинаны агьлулары кёп заман сёйлей деп айта шу Саидни болгъан хабарын. Арва бинт Увайс деген бир къатынгиши дав эте болгъан. Шу Саид мени топурагъымны алгъан дей болгъан. Женнетден сююнч берген адам, дюньяны шунча ташлагъан адам, Аллагьгъа бакъгъан адам топурагъымны алып, оьзюню топурагъына къошуп къойгъан деген. Гьа, бусурманларда о хабар яйыла, бугъар да бек къыйын тие, шолай асгьаба, шолай таза тургъан адам, оьзюню атын бусурман адам булгъамакъдан болгъан чакъы сакъланма тарыкъ. Динибизде шолай гёрсетме де гёрсете. Неге, о яман тиеген зат. Гьали о къатынгиши муну сёге туруп, хабарын яя туруп, Мадинагъа яйылды. Олар Саид, пайхаммар асгьабасы, бу къатынгишини ерин алып къойду. Гьатта о къатынгиши ону булан да турмады. Бусурманланы башын тутгъан адамгъа, шо вакъти Марван бин Гьакам деп, Мадинагъа къарайгъан адам, огъар арза яза къатынгиши. Баягъы Марван йибере Саидге: «Гел, сен де яныма, масъаланы чечейик». Бек къыйын болду шу чёп тарыкъсыз топуракъны масъаласы, шо саялы. Ва къала, айтма да айтды дей: «Яравнани азлимугьа». Я, адамлар эсине гелеми, мен шогъар зулму эте деп. «Кайфа азлимугьа?» Мен нечик о къатынгишиге зулму этип, ону ерин алайым? «Ва къад самиъту», мен эшитгенмен, «Расулаллагь», Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта туруп: من ظلم شبرا من الأرض, ким гишини ерине зулму этип, гишини затына бир къарыш чакъы затны ким зулму этип алса, طوقه يوم القيامة من سبع أرضين, Аллагьу Таала шогъар етти къат ерге ерли шондан, недир бу? Бугъав дейми, не дей бу затгъа? Хамутму? Хамут этер дей. Шону эшитген сонг мен ону ерине гиремен. Муну булан битмеди. Артда къара бу айтагъан затгъа. Зулмугъа этилген, зулму этсенг, ону дуасы жавап бериле дей, билесиз чи. Биревге зулму этсенг, Аллагь ону дуасына жавап бере. Гьатта капирге буса дей. Гьатта капирге буса да, бир ишлейген адам болса, яда бир капир адамгъа зулму этип къыйнасанг, Аллагь, шо айтса, есим Аллагь. Гьатта есим Аллагь. Биле, биз инанагъан Аллагьгъа инанмай буса да, о бог деп айтсын сюйсе. Шо айтса, шогъар мен жавап беремен деген. О билмеген булан мен герти Аллагь экенимни. Мен билемен чи, менден къайры дагъы Аллагь ёкъ экенин, огъар жавап беремен деген. Къара бугъар. Бу гьали энни булай асгьаба женнетден сююнч берген дуасы не болажакъ? Есим Аллагь деген. إنها قد زعمت أني ظلمتها. Шу къатынгиши дав эте, мен шугъар зулму этген деп айта. فإن كانت كاذبة, шу къатынгиши ялгъан айта буса, فأعم بصرها, Аллагьым, шуну гёзюн сокъур эт. Шуну гёзлерин сокъур эт. وألقها في بئرها الذي تنازعني فيه. Шо меники, сен деп эришеген къую бар чы, арада къалгъан къую, топуракъ масъала шо ерде. Шо къуюгъа оьзюнгню де ташла деди Аллагь. Сонг айта: وأظهر من حقي نورا, мени гьакъым герти экенин нур этип гёрсет бары да бусурманлагъа, мен шогъар зулму этмеген деди. Къара, бусурман адам, гьали Аллагьгъа къоюп къояман, Аллагьгъа къоюп къояман деп бола тюгюлмю? Аллагьгъа къоюп къойсанг да яхшы. Но бир-бирде, бир-бирде ачыкъгъа чыгъармасанг бола. Масала, юртну къадиси дюр чю. Чоп тарыкъсыз бир-эки, бир саякъ адам яда бир бузукъ адам къадини абурун ер этип къоя дюр чю. Халкъгъа уже насигьат этмеге адам болмай къалып бола юртда дагъы. Нечакъы заралы бола. О заман о баян этип тазаламаса болмай. Неге, ону сёзю тутулмайгъан бола. ثم يمضي على ذلك, кёп аз заман гетди деп айта шу дуадан сонг. Бир уллу ташгъын гелип бир якъдан таба дей. Шо оьзлени дазувундан таба, экиси де сёзю болгъан. Шо ерден шо сув юрюдю, бусурманлагъа барына да баян болду. Оьзюню герти салынгъан, не бу, къазыкъларындан, излеринден бары да билди деп айта. Саид хабар яйгъан эди чи, герти экени, Саид огъар зулму этмеген. Аз заман да гетмей дей, шондан сонг шо къатынгиши бир-эки айдан, бир айдан дей, шо ташгъын гелип, бир айдан къатынгиши сокъур болду дей. وبين هي, гьали экиси болду чу айтгъан заман. Уьчюнчю шо къатынгиши бир гюн шо бавда, топуракъда айланып турагъан заманда шо къуюгъа сув тюшюп гетип, шонда оьлмеге оьлдю. Къара, бары да халкъ гёрдю, женнетден сююнч берилген. О кюйде Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам герти ёлун тутгъан, сюйсе асгьаба болсун, сюйсе бусурман адам болсун, таза бусурман адамгъа сен олай биле-биле дав этсенг, من عادى لي وليا, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисил къудсиде Аллагьу Таала айта дей: ким мени валилеримден душманлыкъ этме башласа, آذنته بالحرب, Аллагь айта, мен ону булан дав этемен. А ким булан Аллагь дав этсе, ону Аллагь гьалак этежек. قال عبد الله بن عمر айта, فكنا дей, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь. Биз эшите эдик дей, кёп заман яшлардан бир-бирине, адамлар эришген заманда айта эди дей: أعماك الله كما أعمى الأروى. Аллагь сени сокъур этсин, арваны сокъур этген йимик деп айтып юрюлюп турду дей кёп заман. Шо къатын эришсе айта болгъан: Аллагь сени сокъур этсин, шо арва деген къатынны сокъур этген йимик деп, кёп халкъгъа да юрюлюп турду шо сёз дей. اتقوا دعوة المظلوم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: сиз зулму этилген адамны дуасындан къоркъугъуз. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Шону дуасыны да, Аллагьны да арасында пердев ёкъ деди. Зулму этилген адам деди, янгыз топуракъ тюгюл, къардашлар, малына болсун, намусуна тиймек болсун, не якъдан. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гече оьзюню къатыны булан юрюп бара болгъан. Онда эки асгьаба болгъан дагъы да, оланы чакъырып айтгъан: «Гелигиз гьали, – деген, – шу мени къатыным къырыйымдагъы», – деген. «Я Расулаллагь, энни биз билебиз сен ят къатынлар булан айланмайгъанны, сагъа биз шекленебизми?» эй Аллагьны элчиси», — деген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бусурман адам оьзюгер айып гелеген ерлерден оьзюн тазалама тарыкъ». Сагъа шеклик гелер йимик ерде гёрюп алсанг биревню, сен шогъар айт: «Эй, палан ерде сен мени гёрген эдинг, мен шонда шо къуллукъгъа бармагъан эдим, шо затгъа барып токътамагъан эдим». Яда машининг, сен барсан, айт. Неге? Бир якъдан сен къара, сен бир якъдан сени тазалайсан. А бир якъдан о бусурман адам ёкъ ерден яман юрек тутуп, гюнагьгъа тюше о сен себеп. Гюнагьгъа тюшюп, дагъы да кёп халкъ гюнагьгъа тюшме бола. Сен шогъар англатып къойсанг, шо зат шо еринде ойлап къала. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Гьар питна болуп гелеген ерде питнаны сёндюрегенлерден болмагъа. Бизге гелеген питналаны да ва бизге гелеген питналаны сёндюреген йимик, бусурман къардашларыбызгъа гелме болагъан питналаны да сёндюрмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьали биз гёребиз ватсаплардан, палан къадиланы йибере юртундан халкъ биябур этип, языкъ айдагъы затланы. Алып сен де шону йиберсенг, валлагьи, бир де башгъа тюгюл, шо айтгъан адамдан бир де кем тюгюлсен. Шону сагъа йиберген ёкъ, гьей, алимлени, къадилени эти агъудур деген. Ону ашагъан адам оьлмей, оьзюгер де башына балагь гелмей къалмас. Простой адамланы артындан сёйлеме ярамай. Алим адамланы артындан дагъы да бек ярамай. Неге? Неге тюгюл, о динге чакъырагъан адам. Сен ону ерге тюшюрсенг, Аллагьны динин кёп ерин сен синдирген боласан. Бир гесек девюрге. О адам охугъан эди 20 йыл, 30 йыл динни гётеремен деп, о 30 йылын сен бир азына бир айыбы болгъан деп, ону сен ерге урма айландынг. Муна гьана шу Саид асгьаба Куфа межитде бир межитге гирген. Шу биз айтагъан асгьаба. Къараса, Пайхаммарны асгьабаларын сёге болгъан. Шу женнетден сююнч бергенлени асгьабаланы. Хавариж эди бу дин, бу Али асгьабаланы бириси. Бирев де сёйлемей болгъан. Шонда туруп айтгъан: «Аллагь, мен шагьат этемен, шулар айтагъан затлар бириси де тюз тюгюл», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Абубакар женнетде, Умар женнетде», — деп, къычырып межитде барын да атларын айтып, женнетден сююнч берген шолар деп, оьзюню атын эсгермей къойгъан ерде. Кимдир, бириси кимдир, бириси кимдир, айтма да айтмай къойгъан. Оьзю де бар чы оланы арасында. Сиз нечакъы сёйлесегиз де, Аллагь, Пайхаммар олагъа женнет булан сююнч берген. Сиз оланы артындан сёйлеп, оланы покълап болгъан адамлар тюгюлсюз деп, шолай къычырып, Аллагь учун къоркъмайгъан адам болгъан, тюз затны айтмагъан. Гьали межитлерде де олай, о аз гёресен тавушун чыгъарагъан. Оьзюню башын сакълап, магъа тиймесе, не сюйсе болсун. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тийгенден де бек юрегибиз авруйгъан герти бусурманлардан болма насип этсин бизин бусурман къардашыбызгъа тийген заманда. Амин, амин, амин. Аллагь рази болсун бу сыйлы асгьабалагъа, Пайхаммарны ёлун юрютюп бизге гёрсетген. Аллагьу Таала, я Аллагь, булар булан жыйылма бизге къыямат гюн Пайхаммарны байрагъыны тюбюнде Аллагь насип этсин, я Аллагь. Буланы рухларындан ва бары да пайхаммарланы рухларындан, бары да агьлу байтланы рухларындан, бары да муъмин, муъминатланы рухларындан. Аль-Фатигьа. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.